Mungkin kita akan tidur. Astagfirullah. Entah apa itu sepo. Ada pergerakan saya dengar. Astagfirullahaladzim. Halo Sapo, kita jumpa lagi. Oke, seperti biasa kita akan camping lagi di sekitaran bukit ya. Ini semacam dibilang bukit bukan, tapi dibilang lembah juga bukan ya. Entah apa namanya ini ya, Sapo. Namun di sini kita akan coba camping dan saya juga sudah minta izin sama warga ya dan dibolehkan. Namun jarak lokasi ini ke pemukiman warga sekitar 5 kiloan ya. Nah, karena ini gunung ya, suara kendaraan masih kedengaran sampai di sini, Sapo. Dan buat Sepo juga, terima kasih yang sudah dukung channel ini ya. Yang sudah subscribe, terima kasih. Tanpa dukungan kalian, saya tidak akan sampai di sini ya. Oke, Sepo, kita lanjut lagi. Ini nampaknya hari sudah mulai gelap dan kita akan mendirikan tenda. Di belakang saya itu ada kuburan tua di atas sana. Namun saya tidak bisa tunjukkan kepada teman-teman ya, dikarenakan treknya naik sangat lebat rumputnya ya. Oke, kita lanjut saja Sepo.
Oke Sepo, kita langsung makan saja Sepo ya, karena kebetulan saya tadi masak langsung pas saya tiba ya. Jadi kita langsung makan saja karena kebetulan lapar sekali Sepo. Saya lambat datang tadi di lokasi karena pas pulang kerja langsung OTW, namun saya santai di jalan makanya kemalaman Sepo. Oke, selamat makan. Kita makan parede ikan bolu. Kalau di Sulawesi ini namanya parede ikan bolu Sepo. Mungkin kalau di Jawa ikan ini namanya ikan bandeng. Kalau di Sulawesi ikan bolu namanya. Sorry banget Sepo ya, saya tidak sempat merekam waktu masak tadi karena memang saya buru-buru karena cuaca juga tidak memungkinkan ya Sepo. Habis makan kita ngopi-ngopi dulu, kemudian kita ekspor di sekitaran sini ya. Karena ini sudah jam 12 malam, jadi mungkin waktunya kita ekspor di bagian belakang tenda dan samping tenda ya. Kalau habis makan Sepo itu rasanya kalau nggak makan sesuatu agak mual Sepo. Jadi saya biasakan membawa yang begini Sepo.
Oke Sepo, mungkin kita akan ekspor sekarang karena kita sudah ngopi, kita sudah makan juga, jadi kita waktunya ekspor ya. Jadi oke Sepo, kita lanjut saja. Sepo, tadi saya dengar sesuatu, ada bunyi di bagian sini ya Sepo ya. Jadi saya penasaran itu apa Sepo, tapi nggak ada juga ya. Saya cek tapi tidak ada Sepo, cuman suara aja. Entah itu suaranya agak ini ya, agak nyata sih. Ini suaranya di samping tenda dan di sini juga Sepo ya. Sini ada sesuatu juga. Ini di sini ada bayangan tapi agak samar. Entah itu bayangan apa, kurang jelas juga ya. Dan tenda di sana. Tapi itu agak samar-samar ya. Semuanya ini malam semuanya samar, nggak jelas. Entah itu apa ya. Tapi di sini kita hanya ngecek aja itu apa, bukan maksud untuk mengganggu ya. Kita bukannya so jagoan ya Sepo. Kita hanya mau cek-cek di wilayah sekitar ya, di sekitaran tenda ada apakah di luar, karena tadi banyak sekali nampak, cuman ya saya nggak mau respon karena tujuan kita malam ini hanya mau menikmati suasana alam di sekitar sini, begitu ya Sepo, bukan untuk mencari hal-hal yang di luar dugaan ya gitu. Oke, tenda di sana agak jauh, jadi kita lanjut ke sana aja. Kita terlalu jauh sudah. Oke Sepo, kita sudah ekspor di bagian sekitar. Ya, nampaknya semua samar-samar ya Sepo ya. Jadi mungkin kita akan tidur. Astagfirullah. Entah apa itu Sepo, ada pergerakan saudara. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Di sini ada saya dengar suara Sepo. Sini tidak ada sama sekali. Astagfirullahaladzim. Ini Sepo, saya di sekeliling saya ini tidak ada apa-apa Sepo ya. Ini mungkin Sepo mengira itu adalah lemparan teman di sini. Saya akan tunjukkan Sepo ya. Ini saya keliling di tenda. Ini saya sendiri Sepo. Tapi ini ada yang lempar ini Sepo. Saya yakin sekali nih. Astagfirullah. Ya Allah. Mudah-mudahan tidak terjadi sesuatu malam ini ya Sepo. Panci saya ada yang lempar Sepo. Ini pas jam 12 malam Sepo ya. Dan di sini juga tadi ada yang lempar. Entah itu kodok kah yang melompat di sini, tapi sepertinya suara lemparan Sepo. Mana guntur sudah mulai berbunyi ya. Ya Allah. Oh ya Sepo, nampaknya kita akhiri saja perjumpaan kita malam ini Sepo ya. Karena ini semakin larut malam, semakin menjadi-jadi suasana di bagian sini. Namun saya kurang sanggup juga untuk berkeliling-keliling karena ini sudah larut malam ya.
Dan saya juga, mata saya ini agak tebal, sudah mau tidur. Jadi kita akhiri perjumpaan kita dan kita akan tidur malam ini. Oke dah, sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum. Dah. Sepuluh lupa. Seperti biasa, kamera saya tidak matikan ya.